Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini aku akan review Dell 7390 ya. 7390 ini banyak variannya sih. Ya, yang ini kebetulan yang i5 Gen 8. Ada yang i7 Gen 8, ada yang pakai fingerprint dan ada yang belum. Macam-macam, ada yang backlight dan ada yang belum. Kebetulan ini yang backlight ya. Nah, menarik, ini 13,3 in dengan bezel slim ya. Jadi kelihatannya masih elegan. Untuk fisik sendiri ini tergolong tipis ya sebenarnya. Tipis. Nah, di sini ada port USB, HDMI, Type-C, ada lubang charger. Di sini ada HDMI, USB lagi, dan ada slot SD ya, micro SD. Nah, dan ini buat handsfree ya. Nah, ini udah full HD ya. Udah full HD. Backlit 2 tingkat. Untuk keyboard sendiri empuk banget sih, nggak berisik, tergolong nggak berisik untuk pengetikan. Coba kita deh X diak ya. i5 Gen 8 1,7 GHz 8 spios. Nah, ini masih bisa mencapai 3,6 GHz ya. Nah, untuk keperluan ini untuk coding mantep, enak, ringan. Untuk game-game ringan masih boleh, atau untuk desain yang ringan-ringan ya, jangan berlebihan, atau mungkin untuk game yang ringan-ringan. Karena memang ini didesain bukan untuk game sih kayaknya. Soalnya juga dari segi layarnya juga 13 in. Jadi memang ini dikhususkan sekelas bisnis untuk kerja kayak di kantoran tuh. Nah, ini pakai RAM 8 ya, RAM 8, SSD 256. Mari kita lihat aja langsung. Oh, kameranya keren, bagus, jernih sih, nggak begitu buram ya. Speaker oke. Ini tergolong baterai awet. Kita coba cek. Oke. Seperti apa sih dalamnya. Nah, untuk saat ini yang Core i5 ya, dengan keadaan mulus seperti ini, kira-kira harga masih 4 jutaan. Adapun yang i7 mungkin masih di harga ya di atas itu ya, mungkin 45 atau mungkin 5 juta. Nah, adapun yang 7390 ini ada yang 2 in 1. Ada yang bisa ditekuk sampai sini ya. Nah, sampai 360 derajat itu mungkin memang beda sendiri, beda lagi, itu udah touchscreen. Nah, ini yang biasa. Oke, kita coba.
Ini kayaknya nggak bisa lepas ya bautnya, nyantol di sini gitu. Semua lah. Oke, kita lihat. Nah, ini ternyata untuk RAM sendiri dia pakai RAM DDR4. Nah, dia cuma satu slot. Jadi kalau mau upgrade mungkin ini hanya bisa di 16 GB ya. Karena cuma satu slot. Nah, ini SSD-nya cuma ada satu. Nah, mungkin ini bisa sebenarnya. Ini V1 ini bisa dipakai untuk upgrade SSD tapi yang pendek ya. Coba dan perhatikan yang ini. Yang ini yang apa namanya itu, yang kayak SSD N2 NVMe yang pendek. Nah, ini pakai di sini. Ini bisa buat itu untuk buat penyimpanan. Nah, ini pakai yang ini tuh pakai yang SSD M2 SATA ya. Ini pakai M2 SATA. Mungkin kalau teman-teman mau ada yang pengen upgrade. Oke. Nah, ini seperti ini ya teman-teman ya. Kalau mau beli atau mau upgrade, yang ini pakai yang M2 SATA. Monggo kalau beli, mungkin ini masih ada yang 512 kalau penyimpanan serasa kurang untuk 256 GB. Teman-teman bisa upgrade. Kita coba lagi pasang. Jadi kalau mau upgrade seperti itu ya. Ini 16 sama beli yang M2 SATA lah, ini kadang yang NVMe ya tapi yang pendek. Jadi begitu. Kita pasang lagi, balik ya. Kita pasang lagi. Ini memang bautnya sulit lepas ya bautnya. Jadi harus hati-hati memang. Takutnya ada yang ganjel terus patah gitu. Oke, jadi gitu teman-teman ya. Sudah, sekian dari saya, semoga bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.